Dari mana lu, Tis? Kok dari sana? Saya habis beli bensin, Pur. Kehabisan? Iya, Pur. Gara-gara Masya Allah. Kenapa? Maaf, Pak. Kayaknya motornya mogok, Pak. Ini sih bukan kayaknya, pastinya mogok. Maaf, Pak. Bisa turun sebentar? Ah. Kenapa? Kenapa? Bensinnya habis, Pak. Masya Allah. Pas saya minta tolong, pas Bun Bun datang. Minta tolong apa? Minta tolong tekenin ini nih. Bun Bun juga mau minta tolong sama Ai Ai, bantuin ngangkat box di dalam. Ya, kan Ai minta tolong duluan. Masa Ai Ai nggak mau ngalah sama istri? Bun Bun bantuin tekan ini ya. Bun Bun masak nggak? Nggak sempet, Ai. Tapi Ai lapar. Bukan cuman Ai yang lapar, Bun Bun juga. Kita makan gorengan ya. Selesai. Ai Ai. Kenapa? Tangan Bun Bun. Angkat tangannya. Pak. Ada apa? Anjingnya udah jauh, Pak. Kenapa masih lari? Saya cuma mau nanya. Nanya apa? Bapak masih mau ngojek lagi nggak? Pak. Apalagi? Helmnya. Gorengannya masih ada, Pak Ji? Bukan ada lagi. Nih masih banyak. Lu jadi pindahan? Jadi, Pak Ji. Nih, saya bawa istri saya, sekalian pamitan. Ntar jangan lupa ya kuncinya kasih gua. Iya, Pak Ji. Iya. Gua doain dah di tempat yang baru biar hidup lu tambah baik. Amin. Iya. Lu kenapa kagak bilang amin? Amin. Beh, bengong aja. Kemarin ayam Bang Hasan bengong, sorenya mati. Kakak lucu ya, Beh? Teh Isa, Kang Harun mau jalan-jalan ya? Kita teh mau ke rumah Teh Iyo. Tapi malah ketemu di sini. Ada apa? Kita mau pamitan, Teh. Mau ke Bandung? Kita mau pindah rumah, Teh Iyo. Alhamdulillah, Teh Isa udah punya rumah? Bukan. Bukan, saya sama Bang Harun mau pindah kontrakan. Iya Teh, biar deket sama kantor saya. Oh, kirain. Saya udah bilang alhamdulillah aja. Papa kapan mulai jualan lagi? Besok kali, Mah. Makanya Papa hari ini bersihin gerobak. Sini. Gak usah, Mah. Mama kan mau ke rumah Bu Nur. Bapak gimana toh? Kan semalam Mama udah bilang, Bu Nur sekarang gak bikin rendang di rumah lagi. Udah buka restoran Padang. Terus pembukaannya hari ini. Oh iya. Babe kenapa toh? Dari pagi sampai sekarang kerjaannya bengong aja. Itu dia, Mah. Papa kagak tahu. Emang Papa nggak nanyain kenapa? Udah nanyain, Mah. Malah pembukaannya pakai humor. Babe bukannya ketawa, malah marah. Lu ngomongin gua? Yaudah, Mah. Papa belanja dulu ya. Iya, Mama juga mau beres-beres lagi ya. Maaf, Be. Surti mau lewat. Halo? Iya, ada apa, Bu? Oh, seperti itu. Ya udah ya. Nanti saya siapin. Ya. Ya sama-sama, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak, airnya di kamar mandi habis. Ya, kenapa bisa habis? Emang lu mandinya gimana? Biasa kayak emak, pakai air, siraman, sabunan, terus... Bukan, maksudnya itu air kenapa bisa sampai habis? Lu mandinya gimana? Nggak tahu, Mak. Tadi pas mau isi, airnya nggak bisa keluar. Duh, kompaknya rusak kali tuh. Panggil laki lu dah. Bang! Samperin sono. Bang. Air mati, kata emak pompanya rusak. Tadi kan kenapa-napa? Tapi sekarang kenapa-napa, Bang? Kok bisa mati, mau diapain? Kok abang nyangkain Tati yang rusakin? Abang gak nyalain lu ngerusakin, abang cuma nanya kenapa bisa rusak. Mak, pompa air rusak ya, Mak? Emang si Tati nggak bilang sama lo? Bilang, Mak. Biar Ujang liatin dulu deh, Mak. Emang lo bisa benerin? Agak, Mak. Ngapain lo pakai periksa segala? Mendingan sono, lo cariin tukang servis kompak. Samperin ya, Bang. Dari mana lu, Tis? Kok dari sana? Saya habis beli bensin, Pur. Kehabisan? Iya, Pur. Gara-gara bensin motor saya habis, saya digonggong anjing. Apa hubungannya? Ada tuh, Pur. Tadi pas saya lagi narik penumpang, motor saya tiba-tiba mati. Pas saya periksa motornya, taunya bensinnya habis. Nah, pas saya periksa bensinnya, ada anjing yang gonggong. Saya takut, Pur. Terus... Makanya lu benerin motor lu. Jadi kalau bensinnya habis, itu ketahuan, lu bisa ngeliat. Ojek, Bang. Gue jalan dulu ya. Ayo. Ya.